Ipanalangin mo kami. Tulara ring maglakbit, Ipanalangin mo kami. hinduning biglalang, Ipanalangin mo kami. hinduning may ngabos, Ipanalangin mo kami. birhen na mapapakalulo, Ipanalangin mo kami. Reyna ning Santissimo Rosario, Ipanalangin mo kami. hinduning masampat na usok, Ipanalangin mo kami. Reynada ring Familia, Ipanalangin mo kami. Reyna ring sablang bansa, Ipanalangin mo kami. hinduning kabanayan, Ipanalangin mo kami. Reyna ding Apostoles, Ipanalangin mo kami. Reyna ding Angeles, Ipanalangin mo kami. Reyna ring Patriarchas, Ipanalangin nyo kami. Reyna ding Propetas, Ipanalangin mo kami. Reyna ding Mártires, Ipanalangin mo kami. Reyna ding Confesores, Ipanalangin mo kami. Reyna ding Vírgenes, Ipanalangin mo kami.
Mayap agat panapon po karing sabla, siklod tamo po para king Horacio Imperata. Siklod tamo po para king Horacio Imperata. King lagyo ni igpam po ning anak ang po ning Espiritu Santo. Amen. Amen. O mapamakalulu, ampon mapagmalasakit ay igpami, aminan nila ring kasalanan mi, at mapakumbaba kaming lalapit kaya ka, ban manakit kapatawaran ng ponbye. Lalapit kami kaya ka kaniting masipit na pamangailangan mi. Adwan mi kaya ka, ingkambilan at ingatan mo kami, laban king COVID-19, amig dalang dakala kasakitan kaya kami, at may kamate na karing dakala tao. Adwan mingeni kaya ka, ing balikdan mo kaming nitmong lugod, at iyatsat me kaya kaming makawulo mong gamat. Ing takot miking sakit at kamatayan, alilan mong kapanayan. Pasiknangan mo ing kasalpantayanan mi, at palusukan mo ing masabal miking metong at metong. Ipanalangin mi, antabayanan mo laring taong mi tutukan maninton panulo para kaniting makayawang sakit, at mampat king pangakalat na. Bendisyonan mo ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansami. Ipanalangin mi laring sablang lilingap karing mi salunan, ban makasuyula ka ring masakit kambening belwan at masabal. Pagkalaman mo lang kabulasan king kaisipan at katawan. Pasiknangan mo yung pamagtagulaling ding sarili ra, king pamaglingap ka ring masakit. E mula paboran miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi laratang miyawa na, kumayap na lasanang malalagwa. Ingatan mo laratang lilingap karela. Pagkalaman mo lang alanganggang kapaynawan detang mayango na biye. Pagkalam mo kaya kami, ingrasya mo kareting masakit na panahon, ban magobra kaming miyabe-yabe para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Manano na sanang paulining masabal at pamagmalasakit mi para king metong at metong, mi kabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis. Layon tayrana kami, king pamagbayong lubat kabanalan, itiyadwan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Lalam na puning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong o kabanal-banalan na induning Diyos. E mo sana pisawiling aklis mi kaya kaking kagulangan mi, nunebagkus mo kaming ikabos king sablang panganib, o maligaya at kanwana na Virhen. Amen. Amen. Virhen de los Remedios, induning kapaldanan. Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo San kami. Pedro Calungsod, Ipanalangin mo kami. king lagyo ni igpampo ning anak ang po ning Espiritu Santo. Amen. Idawon tayo po yung kaya katamong banalamisa para king kapasalamatan ning balayanan ning Maya Papastol. Antimurin para king kapasalamatan dari Sita Celis, Erwin Dizon, Mr. and Mrs. Antonio Boylat, Dolly Canda, Mayor Eduardo Di Mandato, Mrs. Grace Pinlacdato, Kambeda Puring Karelang Pamilya. Antimurin para king makapasubaling kayadwanan dari Encarnacion Bernardo, Mr. and Mrs. Jessie Salak, Maria Manalo, Kambeda Puring Karelang Pamilya. Kapasalamatan mo rin para king Aldodang Kebaitandi, Crisel Ann Sibug at Elenita Romero. Para king quick recovery ng Erin Muñoz. Iulino sana king kayarihan ng maligaya ding kapatid tamong mayango na biye, lalong-lalo na para king first death anniversary ng Alberto de Leon. Para king kaladwada di Leonor, Noli Sr., Edwin, Angela, Alberto, Jesus, Herminia, Leonor, Mirna, Victor, Ofelia, Clemencio, Isidro, Clara, Ignacio, Serapia, Jacinto, Rolando, Herminio, Reynald, Juanita, Eduardo, Daisy, Chofilo, Segundina, Javier at Ding Sablang Kaladwa. Pagmasusyan tayo po ngeni, ing kapiyastaning pamandalo ning Nuana Virgen Maria kang Elizabeth. Miti po nanting meto nga pamilya, makiabeta po king dalit a pamuklat.
king lagyo ng ipampo ng anak, kampo ng Espiritu Santo, Amen. ing grasya ning ginutang ng Kristo, ing lugod ning Dios, sa ting sala, ning banal na Espiritu manatili kay kayungan. At kaya ka antimurin. Pakamalan kong kapatad, ang ting meto nga balayan ning Dios, kaya tiking parokya ning Maya Papastol, pupusan tayo, ing bulan ning Mayo, king pamidawon ka ring bulaklak, magumpisa, hanyang migmula ing bulan na iti. Kaniting misa, pagmasosyan tayong ka-fiesta ning pamandalo ning Nueva Birhen Maria kang Elizabeth. At kaniting misa, hidawon tayo para king katamang pakamalan na Mayor Eduardo Di Mandato, anting kapasalamatan king misan pa, daraw na ing kayang sarili, ban maging pamuntok na ning katamang mabilog abalen ning Bacolor. At ing pamidawon na naman ning familia, Sister Grace, maging karelang bulaklak po at kingindong Birhen Maria para king karelang familia. Batangan po ngayon maging karapat dapat si Shantala pa at panyawat talang kapatawaran ding sablatang kasalanan. Itangan po magkumpisal ko, King Diyos sa mayupayang totoo, at kaya kayo kapatad, uling ni kasala kong bina, king isip, amanwat dapat, at niyaliwang kakulangan. Uli nita, ipaniga po ko, kang Santa Mariang Kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kaya kayo kapatad, inipanalangin niyo ko, King Diyos, sa ginutamo. ing Diyos sa mayupayang totoo pakalulwa na katamo, at kimpangapatawad na rin kasalanan tamo, idala na katangan sana, king Bie Alananga. Amen. Cristo Cristo Itangan po. Ligaya king Diyos, king peka atas sa banwa, kapayapan ka ring taon, kayang kaluguran. Ligaya king Diyos, king peka matas sa banwa, kapayapan ka ring taon, kayang kaluguran. Inong Diyos sa rining banwa, Diyos ipangmayupaya sa samban, pasalamatan para nalanda ka sa samban, pasalamatan para nalanda ka.
pecamata sa banwa, kapayapan ka rin taong kayang kaluguran. Manalangin tamo, o wala na hanggang ipa, inagyag me ing Birhen Maria, ingindu na ning kekang anak, bandalawan ni Elizabeth, at sopan king kayang pamangailangan. Papanatilyan mo kesa ng makabuklat king dapat na ning kekang espiritu, at kambe ng Maria, puryanda ka, manggaman kapilan. Itingan po aduan mi king kapamilatan ning Ginoong Jesucristo ng anak mo, ama bibiyet mag-ari kambe mo at ning banal ay espiritu, metong mo king pangadios, manggaman king alananga. Amen. Pamamasang iba't king libruning propeta Sepanaya. Dalit kang masikan, O Sion, kulisak ka, O Israel. King mabilog mong puso, magsaya ka, O Jerusalem. Tignan namin ng Ginoo, ingke kang pamagdusa. Liakona, ngalang sablang kekang kasalang. Ing Ginoo, ing ari ng Israel, at syukeka. Ala ng sangkan, niniban tumakot ka, ing panawon daratang, nung kapilanda sabihan, King Jerusalem. Eka tatakot, siyudad ng Sion, emo paing tulutan, ing mga lambot laring kekang gamat, ing Ginoo kekang Diyos, at syukeka, dinanakang tagumpe, uli ning upayana, manakit siyang tula keka ing Ginoo, at king lugod na, ibayo na ing biyemo, dalit siya at tumula keka, masayaya, ang tiring taong magpiesta. Ing amano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Dalit apakibat. Manuknangan niya busalyo, ing marangal at banal ng Diyos ning Israel. Manuknangan niya busalyo, ing marangal at banal ng Diyos ning Israel. Ing Diyos, yaing talapagligtas ko. Yaing kakong panaligan, at ala na akong pitakutan pa. Diri na akong upaya at sikanan, yaing ka na akong kaligtasan. Nung makananong makaibiyetula, ing danum king mau. Makanyan lang tumula, ring nemalan ning Diyos, potang liligtas nala. Manuknangan niya busalyo, ing marangal at banal ng Diyos ning Israel. King Aldo ita, kaya kang idalit. Pasalamat kayo king Ginoo. Maus kayo king kaya kayong lagyo. Ibali tayo karing sablang bansa, ing depat na. Ipamali tayo, ban mi parangalan niyang lagyo na. Manuknangan niya busalyo, ing marangal at banal ng Diyos ning Israel. Dalit kayo king Ginoo. Uli ning mangayap adepat na. Pabustan yung iting balita, miras ka rin sa blang bansa. Pabustan niya ing balang metong king Sion. Kulisak ya at dalit. Uling marangal ya, ing banal ning Diyos ning Israel. At manuknangan niya, busal ding kayang memalen. Manuknangan niya busalyo, ing marangal at banal ng Diyos ning Israel. Parangalan tayo po, ing mayap a balita.
Nuwan ka, o Birhen Maria, uling panwalan mo ko, king ing balita na kaya ka ning Ginoo, mi paltutu. Ing Ginoo manatili kaya kayo, At kaya ka antimurin. pamamasa king maya pabalita agpang kang San Lucas. Ligaya kaya ka, o Ginoo. Lambat, ginayak kay Maria at marapal yang minta king meto nga balen king kabundukan na ning Judea. Mintaya king balen ng Zacarias at dinina ning maya pa oras ni Elizabeth. Inyang dimdam ng Elizabeth ing pamagmanano ng Maria, ginaloy ang anak king Atyana. At Elizabeth, kitmon king banal ay espiritu, pigsalita yang masikan nga na, mapalad ka karing sablang babay at mapalad yan na maning anak, abibait keka. Makanano kong pangintuliran, ing dalawa na ko ning ima, ning kakong Ginoo. Uling kabut dimdam ko ing kekang pamagmanano, ginaloy ing anak king atyan ko king tula. Mapalad ka, uling paniwalan mo king ing balita na keka ning Ginoo, ipatututo. Nga ng Maria, ing puso ko pupuriyane ing Ginoo, magsayaying kaladwa ko uli na ning Diyos, akakong talapagligtas, uligin ako kelingwan na akong maluka ng alipan. Manibat ngeni, awsanda kong papalad ding sablang tao pauli ning mga ragul, abage de patana kanako ning mayupayang Diyos. Banal ing lagyuna, kalulunusan na rin makitakot kaya karing sablang mituki-tuking lahi. Inatyat na yung mayupaya ng takde at simbulat no ring mga tasalub ketang kapalaluan ning karelang nasa. Bigsak no ring ari, iba't ka ring karelang trono at dingat tsuking kababan, ilang tinasna. Pepakamsya na ring danupan ka ring mangaya pabage, at pe palakwa na lang alang darala ring mabandi. Ti paraning pengako na karing pipumpunan tamo at tinatangyabaneng sopan ing Israel abalen na. Pe pakita naning pakaluloy Abraham ang ponding sablang lahi na. At inantabayana ning Maria Elizabeth kilub ning 3 bulan. Kay batnanita minuli ni. Kapatading mayap ng balita ning kakatamong kaligtasan. Kapurian kaya ka, o Kristo. Maya pagat panapon po kay kongan, Maya pagat panapon mo naman po, among. pangalakura rin nga nakariyan. Aliwaren dit ang akakit kung mamamamiyalong mo kay taking patyo, pangagat panapon. Eko po kilala ulingat mo kim pangalagungin, inepo. Siyempre, neman mo pa isaulim paring mataba. Adyang akit kung makagintuya yung birhen, abamentong ko naman pong gintu. Uling nakala namang pakagintu. Karing kay katamong anak sinagala tamong ngeni. At siyempre, malugod tala pong tatanggapan ng familia ng Mayor, di mandato, Ate Grace, ating mabilog ng familia. Darawang tayo ting misan, ting kapasalamatan mo naman para karela, king metong na namang misyon. Misyon king mabilog balen ning Bacolor.
Kaluguran kong kapatid, ngayon ipagmasusyan tayong pamandalo na ning Nuana Birhen Maria kang Elizabeth. Itamo man po at intamong karanasan dadalo, heware, mamisita. Keraklad ka rin, bibisitan tamo ng kayos ng ating masakit, lakwas na niyang alapang COVID. At ang etapatatakot ka rin ospital. Kung ang magbisita ka kayong masakit, yan nakakabudbuntang puntalan me iyapame ing masakit. At tandaan ng kupupot ang imako kanita, tukina ko, manapake ka rin may nga nakamestra, o kaya masakit ang mestra, yan na kayo man di diretso kayong ospital. Diretso kayo papu kayong grocery. Bakit? Saliya pong metong alatang biskwit. Teware? Yung biyeda, kitang masakit. O kaya, saliyang mapila na Bear Brand. O kaya, saliyang mapila na pineapple juice. Yan dalana kayong masakit. Kabut na mumunta nun ating kang daralan. Yan pong sukpieste, wari. Makipamiesta ka, limbawa. Nakamandiretso kitang magpiesta. No kamunta, susis. Nathaniels, o kaya itamo po kimbakulor grandas, ne po, sali kang mayumo, at kay batya mo bali ing ibyemo, ketang magfiesta. Makanyan mo naman, ing metong malsintang lalaki, nyakabud munta, kimbalena ning palsinta ng babae, nang gawa na, haro, dalayang bulaklak, magdalayang chocolates, ne po, uiting pamyena, ketang kayang bibisitan. Anya pong yako, mamisita ko kay ni King Kaputol, King America, aro, nanulangan po panabilin. Ating may nabiling butol pakwan, ne po. Ating may nabiling balitog, galapo ka nung makanyang karin. Kay sinabi na kanako at inakanong pakalatang yan, itutupi naman, ta magagawa king masantol, buro, makalataya, ampo pa pong tabang talangka, oren ka no ren dalako, potang mamisita ko, Amerika. O ito, seli ko ngan po, anya nga tsunak king airport, may kwangan. Inuhuli na mo, nita nga tsuking deportation. Kaluguran kong kapatid, impunto kumawari, kamunta king metong at taong mamisita, ay alakan daralan. Ing Nuana Birhen Maria, marapal ya kanong ginayak, pintalaning kayang pinsan ni Elizabeth, aking kayang ketuan, milam na niya naman. Ya, pintalaning pinsan ng Elizabeth, pero yung daralana, emu butol pakuan, emu bulaklak, emu Bear Brand, emu po matamis, ne po no ne, ing grasyang kingkayang sepupunan, ing anak ayat su kingkayang sepupunan, ing grasya nga ito, anya pinewari, kening ebanghelyo nga ng sinabing Elizabeth, nuwan ka, karing sablang babay, at nuwan niya pa naman, ing bunga na, tingatsan mo, yapi ni Jesus. O yan ning daralanang ning Nuana Birhen kang Elizabeth. Bakit? Kasi po din ning adwanong balikan taming istorya, pangkaraniwan, ing karelang pamagdalang tao. Elizabeth, batwane. Elizabeth, paugya, ne po. Pero milam na niya. Maria, anak niya pa. Kay bat, dalaga ya, ne po. Pero, milam na niya. Parehong makapagmulala, pero uli na ning karelang tiwala at kapanaligan king Diyos tinggapda. Peniwalanda at migit king sabla, migtiwala la king apong Ginoo. Oy ning maragula grasya karela. Oy ning dinawon da king metong at metong. Wa dinalo ning Nuana Birhen Elizabeth, pero king kayang magnificat, pepakit ng malino ning Birhen, ing Dios yaing may misita kay katamo. Anyang ing kayang sepupunan ni bayit ne, ing metong ay anak, ing anak na mismo ning Dios. O yan, ing peka maragula grasyang tinggap ning balang metong kay katamo. King impamandalo ng Maria kang Elizabeth, pamandalo ne ning Dios, king balang metong kay katamo niyang mi katawan niyang tao. At king pamikatawa ng tao, binyen at bilus na, ing emu nanong grasya, king balang metong kay katamo. Anya naman, tatalaga tayong bulan na ning Mayo, anting itamo naman, ing magdala,
kalam, grasya, mga lating bulaklak nepo, para king Nuana Birhen Maria, bata mong kilalanan, itang maragul ng pamandalo ning Diyos kay katamo. At kapamilatanan nining debosyon ay ti, itamo naman alang patanat na katang dadalawan ning Birhen Maria, bani pagkalub ning grasya na ning kayang pakamalan ay anak. O yan po yung kay katamong pamagdebosyon. At duwan tamo king mapupusyaman ing Mayo, pero ing Birhen Maria e yatuknang dadalo king balang familia tamo, king balang balen tamo, king balang metong kay katamo, ban pagdalanem parating grasya. Importante, lalapit tamong parati, kaya bantayra na katamo, pauli king kayang anak. O yan po yung kay katamong debosyon kaniting Mayo. Pinandit, akit talapo dayang anak, tunggal-tunggal, itawon dayang bulaklak, kingindong Birhen. At ini, malamo mo parala nening mabilog tam parokya, nabibili tala, ding sarili tamo, king pamanampun na ning Birhen, ban pagdala na katang grasya. At kimbira tayapin po Sister Grace, yang mamngabit ketang bulaklak na ningindong Birhen, anting kapasalamatan naman para king mabilog a familia at king mabilog a balen bacolor, king miyan tabayanan lang parati, king karelang kaswiwan, karing memalen. Kaluguran kong kapatad, abe-abe tayang pupusan, iting bulanan ning Mayo, mitmong kapasalamatan uliging grasya na ning Nuana Birhen Maria, ing Ginong Hesu Kristo, yang pabakal na, yang pasalubong na, king balang metong kay katamo. Amen. Talakad tapo, kapatad kapamilataning masikanan ng pamamilatan ning Nuana Birhen Maria, amibait king ari ning Banwat-yato, manalangin taking Dios para karing sablatang pamangailangan at ding pamangailangan ning mabilog ayato. Ngatangan pong manalangin, kapamilatan ding panalangin ng indumo, Ginoo, sopan mo kami. Kapamilatan ding panalangin ng indumo, Ginoo, saupan mo kami. Paraking kabilogan at Santa Iglesia, isari na sa ingkapakumbaban ng Maria, iinduna at uliran, ipanalangin ta king Ginoo. Kapamilatan ding panalangin ng indumo, Ginoo, saupan mo kami. Para ka rin pamuntok ding sablang bansa, pingrena ng kapayapan, so panasanang mitatag, king pamitambayan at kaunlaran, para ka rin karelang sasakupan, ipanalangin ta king Ginoo. Kapamilatan ding panalangin ng indumo, Ginoo, saupan mo kami. Para ka rin sablang daralan kasakitan, ing tala pamatula karing malungkot, pagusta na sanang panandamanda, ingatin lang indo, karin banwa, ipanalangin ta king Ginoo. Kapamilatan ding panalangin ng indumo, Ginoo, saupan mo kami. Para kay katamungan, ingindo ng Diyos, so panakatasanang lalong makiwangis king kayang anak, kapamilatan ng kasalpantayanan at lugod, ipanalangin ta king Ginoo. Kapamilatan ding panalangin ng indumo, Ginoo, saupan mo kami. Tanggapan na sana ng Diyos ang kapasalamatan tamungan. Iyulino sana, king kayarian ng maligaya, rin kapag taong mayangon na di, ipanalangin tala, king Ginoo. Kapamilatan ding panalangin ng indumo, Ginoo, saupan mo kami. Ngini, adwan tamo po, ing saritang kapagnasan. Iba, kapamilataning upaya ning kekang Espiritu, ding mamaos king mitmong kapanaligan king Nuana Birhen Maria, ingindo ng Jesus sa kabubugtungan mong anak, at indumi mo naman, takmanda sana, ing makaindo ng sao. Itinganaduan mi king kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen.
Manalangin kayo kapatad, bandeting kay katamang daon, matanggapla arapaning Diyos, sipang mayupayang tutu. Tanggapan ang saning ginuiting daon karinggamat mo, king ikapulit ikaligayan ng kayang lagyo, king kaya katamoy kasaplalat ning mabilog ng Santa Iglesia. Manalangin tamo. Oy pamimiglalang, papagbanalan mesa at gawan karapat dapat matanggap, iningke kaming sakripisyo ang timonong makanano mong tinggap, ing lugod ng Maria, ingindu ng Jesucristo ang kekanganak, ang mabibiyat magari kambemo manggaman king alananga. Amen. Ing Ginoo manatili kay kayo, At kaya ka yat antimuhin, nayo rem pusuyo. makayat nano king Ginoo. Pasalamatan tayo ing Ginoo a Dios tamo. Iti karapat dapat at matulid. Tunepin karapat dapat at matulid ing pasalamatan dakang parati at numan karinoy pa Dios king alananggat lubos mayupaya at puryan paulining kekang kalam kabang pibubulayan milaring kekang banal king ligaya. King pamagmasusimi king kapigaganakan king Nuana Virgen Maria, makapasubali ming tula ikablas miya ing dalit ng kapasalamatan. E muna nung kapag mulalaning depatan mo mabilugayato, ding sablang likas lahi, tikman daing degulan ning kekang lugod.
Inyang belikdan may Maria, ing mapakumbaba mong talasuyo, iningat ming maging induning Heso Kristo, ake kanganak at ginumi, ing talapagligtas ning meto ketawan. Kapamilatana ring anghel karin banwayayang pangdaing karelang panalangin ning pamanyamba, kabang magsayala arapan mo manggaman king alalangga. Misuge say siwala miking karela king matagumperang dalit ning kapuryan, layon ngamingan kakanta. Banal, banal, banal yang Ginu, Diyos kang mayumpayan. Mit muyeng banwa, mit muyeng yatu, king kekam ligaya. Hosana, king kakatas-katasan. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Nuan yaing daratang, king lagyuning ginut. Nuan yaing daratang, king lagyuning ginut. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. King kakatas-katasan. Tunay kapin banal o ginusibol na kaning sablang kabanalan, ulinita pagparalampumi pabanalan mo sa retingain, kingambon ning espiritu mo ban para ke kami maging katawan at daya nala ning ginuming Yesu Kristo. Inyang mi pagtaksilan niya't manyaman king lubnang tinggap ing pamaylasa, kinwaning tinape, at kabang pasalamata na ka piraso ne, at binyene karingke ang disipulos nga na, tanggapan ye iti, ikongan at kananye, iting kanakong katawan, amidawon para ke kayo. Makanyan mo naman kay batdang minapon kinwaning kalis, at kabang pasalamata na kang pasibayo, binyene karingkeyang alagad nga na, kuananye at minum kayo kaniti ikayungan, uling iting kalis ning kanakong daya, ning bayo talananggang tipan, amibubu para ke kayo, at para karing dakal, para king kapatawaran, ding kasalanan. Daptan niyo iti anting kapigaganakan kanako. Misteryo ning kasalpantayanan.
Iniangin gaganakan ning kamatayan at pangasubli ng miye daraon miya keka o ginuing tinape ning biyeting kalis ning kaligtasan. Layon dakang pasalamatan uling tinuring mo kaming karapat dapat talakadarapan mo at sumuyo keka. At mapakumbabaming pagamwa mo. Kingi kaming ang makirake king katawan at daya ng Kristo. Tipuna na kaming anting metong ng Espiritu Santo. Ganakan me o ginuing Santa Iglesia mong makalaganap king mabilugayato, baniganap me king lugod, muna kambening ke kaming Papay Francisco, Florentino ing ke king Orsobispo, Pasyano ing Obispo Emerito, ding sablang pari at diakono. Ganakan mo lang naman ding kapatad ning metudtud na kambening kapanaya ning pangasubling niye at ding sablang meyango na biye, amenalig king ke kang pakalulu. Tanggapan mo sana king maslag mong arapan. Pagamwa mo mi, pakaluluan mo kami ngan. Ban maging karapat dapat kaming maging karake king biela nangga. Kambe ning wana Virgen Maria induning Dios. Kambe ng San Jose, ingmal ng esposo. Ring wana apostoles at ding sablang santos, ame matula keka king kekaba ning panahon. Layon puryan dakat paligayan, king kapamilatan ng Yesu Kristong anak mo. King kapamilatan at kambenat kaya, o Diyos, ipang mayupayang tutu, kagumning Espiritu Santo, kekay sablang dangalan at ligaya, manggaman king alanangga. Mausta po king mapamakalulu at malugod tangi pa king panalangin at tiro na ning Ginoo.
Ikabus mo kami o Ginoo king sablang marok, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panahon mi. Ban king saup ning kekang pakalulu, parati kaming manatiling ligtas king kasalanan at mipamingwa king sablang kaligaligan. Kabang panayanayan miyang nuwa na paninasan at panyatang ng Yesu Kristong kekaming talapangabos. Uling kaya kayong kayarian at ing kayo payan at ing ligaya manggaman king alanangga. O Ginoong Yesu Kristo, sinabi ka rin kay kang apostoles at ngayon sasabihan mo kay kami, ing kapayapan lalakwan ko kay kayo, ing kapayapan ko babye ko kay kayo. Emo sana babalikdan din kay kaming kasalanan, nunelawan mo yung kasalpantayanan ing kay kag iglesia, adagpangking kay kang kaburian, mayapan mo imi kakapayapan at pamisan metong ya, ikang mabibiyat magari manggaman king alanangga. Amen. Ing kapayapaning Ginong sinubling nebye manatili sa kapilanman kay kayo. At kaya ka antimurin. Ipakit tapoy mi kakametong tamo king kapayapan. Kapayapan po kay kongan. Niyoing kordero ning Dios, niyoing milulako king kasalanan ning yato, nuan laring may yaus, king apuna ning kordero. Ginoo, ako matampang tanggap kaya ka, dapat igkas niya yung amano mo, kumayap na ako. Ing katawan at daya ng Kristo, ingata nakatasan at isadsad, hangga king biyela na hangga. Amen. Ing katawan ng Kristo. Amen.
Kaya kayo pong kapatad ming at suking karelang pebale-bale, na yame katanggap king banala komunyon, abayan niyo ko pong manalangin king dapat ning espiritual apamakinabang. O Jesus ko, sa salpantayanan ko king atsuka king kabanal-banala na sakramento, kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ko yung tanggapan da ka. Dapot, pauli na ningening penandit era ka tanggap king sakramento, umeka mo man espiritual kening puso ko. Kakaulanda ka, bala mo mawaring at syuka ka rin, at pakisan metong keng lubusan ning sarili ko keka. Emo sana'y paintulot kapilan man ing mikawani ko keka. Amen. Manalangin tamo. Oy paming malugod, bustan mong puryana ka ning Santa Iglesia, pauli ning mga ragulabage, depatan mo king kekang balayan. Parati misa na nga kilalang mitmong tula ing presensya ng Kristo, king Eukaristiyang pagmasusyan mi, antimonong makananong ni Juan Bautista, ketula na ing presensya na ning kekaming talapagligtas, ayat tsupa king sepupuna ng Maria, itingan po adwan mi king kapamilata ng Kristong Ginumi. Amen. Sa pangalanan kaya po yung kapasalamatan, karing ginaganang Aldoldo, Magrosaryo at Bidadaon Bulaklak, penimo da rin Legion of Mary, dakal pong dakla salamat kaya kayo. Karen pong kayong Commission on Liturgy, kaya ni pong kaya katamong kapag masusyan ngayon kagat panapunan. Then pong seminarians tamo, rin po rin kay Leleco, making lead group for this Flores de Mayo May 31 celebration. Karen pong maging sagala tahamong anak, dakala salamat siyempre. No man mikimot din. Nung lalo rin karelang pengari, dakala salamat ka rin, very supportive parents da. At maging makabaldugan niya iti, ko pumigaga na ka, next year po ka no, deng namang millennials. Deng senior, ila po rin gayak ne po. Sana po Madam Grace, bisako pa kantang ya senior na dening magbulaklak tamo. At syempre po pasalamat tamong maragul dini na nakatakoras at panahon na bayan ngayon kagat panapunan nung kanino tayo daraw niting misa, anting kapasalamatan na rin kakatamong kasalukuyan at daratang pamuring mayor na ning Bacolor, Mayor Eduardo Diman Datu. Palakpakan tayo po, dakal salamat kaya kayo. At kingkayang First Lady, Madam Grace, dakal salamat for gracing the occasion, offering flower to our dear mother. Dakal pong salamat. Ing ginuman at tili kaya kayo. At kaya ka antimurin. Kondisyonan na kayo ng Diyos sa malipayang tutukan bearing kaya kong familia, kilagyuning ipa, poning anak, poning Espiritu Santo. Amen. Salve Regina. Mater misericordiae, vita dulcedo, espes nostra salve, ad declamamus, exilis filii Eve, ad te suspiramus, gementes
Luis Navidad, meta naking kapayapan at lugod ng Kristo. Salamat, King Diyos. Maya pagat panapon po ay sisilim kaya kayungan. Karen po kanong meging sagala tamo, tamo pamo po kanong mama ko atin lang simpleng pamirienda. Ang po picture taking pa mo with Mayor Siguro and Ma'am Grace. Ela po kanong mama ko dahil sagala, atin niya po kanong ibiye, ingke katamong malugod pa mayor. Pa-picture tala pa mo po kanong